بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين. الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون. وإذا كالوهم أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون بيوم الدين. وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم. يشهده المقربون. إن الأبرار لفي. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم. ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. إن الذين أجرموا وإذا مروا وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فاكهين. وإذا رأوهم وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سورة التطفيف. قال سيدنا الإمام الجلال رحمه الله: سورة التطفيف مكية أو مدنية. Dhinèng surat Tatfif ka'dinto Makkiyah otabâ Madaniyah. Dhâddhi, au ka'dinto ada beberapa pendapat. Bâdâ sè adhâbu Makkiyah, pernah toron è Mekkah, è Madinah ètoronnaghi polè. Karena Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala meccè' ommat. Kebetulan èngghi sè èpangghi'in Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam masalah ka'dinto, è Mekkah bân è Madinah sami-sami bâdâ. Èngghi èstona tatfif ka'dinto, tatfif ka'dinto kolakan otabâ tèmbhângan, ta' è ka'dimma bisaos berarti. Dhâddhi, manabi mangkèn kan maèn kalkulator. Bânnè tèmbhângan polè, tapè kalkulator. Cara ngorangin bân nambâin. Nambâin kaangghuy abâ'na dhibi' sopajâ hasèl bânnya', ngorangin ka orèng laèn sopajâ orèng rogi. È Mekkah, Ghustè Kanjeng Nabi mangghi'in akadhi ka'dinto, toron ayat tatfif ka'dinto. Kemudian, saamponna ka Madinah, mangghi'in polè. Toron polè sorat Wailul lil Mutaffifin ka'dinto, ayat tatfif. Ka'dinto di antara dhâbuna ulama. Bâdâ sè adhâbu, sabâgiyân toron è Mekkah, sabâgiyân toron è Madinah. È Madinah, ka'dinto orèng Madinah ka'dinto molaè jhâman dhimèn orèngnga lebbi lembu ètèmbhâng orèng Mekkah. Èngghi la karè Mekkah, toron ayat ka'dinto, saèngghâ Orèng Mekkah ka'dinto bânnya' sè atobhât ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas takerran, kolakan, tèmbhângan bânnya' sè bhâghus. Tapè tidak semaksimal akadhi orèng Madinah. Ketika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ampon tandhuk dâ' ka Madinah, manggi'in sabâgiyân orèng-orèng adhâghâng akadhi ka'dinto, pas toron polè ayat ka'dinto. Èpadâpa' sareng Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, lastarèn ka'dinto ca'èpon orèng Madinah ka'dinto palèng bhâghussa adhâghâng è dhâlem naker tor nèmbhâng. Sampè' ulama adhâbu, lastarèna sahabat, tabi'in, tabi'it tabi'in, ta' èpanggi'in neng è naghârâ ka'dimma bisaos orèng sè palèng bhâghus cara naker bân nèmbhâng malebbihi orèng Madinah. Karena ta'atnya mereka dâ' ka sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto sorat Tatfif ka'dinto, "Wailul lil mutaffifin." Betul-betul ka'dinto menjadi, ponapa nyamana ghi? Menjadi, ponapa, tuntunan bagi mereka yang betul-betul diikuti. Èngghi korang parèksa. Ka'dinto kan bâdâ cara maèn bi'-dhibi' sèbâng. Sanaosa ta' ètèmbhâng, jhâ' kadhi napa. Ka'dinto èstona bâdâ neng è bâ'-abâ' bi'-dhibi' sèbâng. Kadhi napa sè Ghânèka Kè Ma'mun, ghânèka Kè Ma'mun ghânèka pon mewakili dân kaulâ ghânèka. Mewakili sadhâjâ. Èngghi. Manabi bhâdhân kaulâ lajân mè' anu, Ka', manabi arghâ kan. Mèlo tèmbhângan kiloan. Oh, èngghi. Anu ka'dinto, pon. Urusan bân bisi towa berarti panjhennengngan. Benar. Lè ka'dinto, èstona ta' èngghi, manabi kita, setiap kita ka'dinto ngabâs dâ' ka asbabun nuzul, atabâ nabi hadis asbabul wurud, ka'dinto kan menceritakan satu kaum atau perorangan sehingga menjadi sebabnya turunnya ayat atau tercetusnya kalam-kalam atau sabda-sabda mulianya Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sareng para rawi ka'dinto èsebbhuttaghi nyamana orèngnga kadhâng. Kadhi ka'dinto sebagian ulama adhâbu bahwa è Madinah ka'dinto bâdâ orèng nyamana Abu Juhaina atau pasèra, ka'dinto sè palèng pènter. Palèng pènter ca'èpon manabi adhâghâng sampè' andi' duwâ' lak-kolak. Lak-kolak mellè, lak-kolak ajhuwâl. Dhâddhi manabi mellèya ngangghuy lak-kolak A. Manabi ajhuwâla ngangghuy lak-kolak B, ka'dinto. Berarti sampè' saka'dinto, mangkana pas toron ayat "Wailul lil mutaffifin." Kadhi napa? Mon belliyân kassa' coba murah. Èngghi kadhi ka'dinto. Mon mellè, mon juwâl, ora. Sè anu, napa nyamana, sè ta' èkasadar, ta' èngghi, sè ta' èkasadar bân abâ', bahwa abâ' nèka telah menciptakan sejarah bagi abâ' dhibi'. Ka'dinto sè ta' èkasadar. Dan akan dijadikan cerita bân na' poto. Bu, mon kaèn bâ'ân mon soro ngolak lambâ'. Mon kaèn bâ'ân soro nèmbhâng lambâ'. Èstona ka'dinto bukan sesuatu yang hayyin, bukan sesuatu yang, napa nyamana, sepele, ka'dinto syai' tsaqil, sesuatu yang sangat berat. Ka'dinto, maka bâdâ dhâbu sè sering èsampèyaghi ka'dinto. Dhâbuna Hakimul Arab, Aktam bin Saifi, "Anta haditsun liman ba'dak," atau "Anta haditsu man ba'dak." Kamu itu cerita bagi orang sesudah kamu. "Fahassin haditsaka liman wa'a." Perbaiki cerita kamu itu. Mon ummina bâ'ân lambâ', mon abâ'na bâ'ân lambâ', mon eppa'na bâ'ân lambâ', mon embâna bâ'ân lambâ', masya Allah, pèlak. Pèlak ka tatangghâ, pèlak nolongan orèng, nolongan sanèka. Èstona ka'dinto Al-Qur'an mungkin lebih 50% kan cerita lagi. Cerita. Ketika kita mendengar ceritanya Nabi Adam dari Al-Qur'an, atau nabi-nabi sè laèn, atau kaum-kaum nabi tersebut, atau bahkan perorangan diceritakan yang baik, berarti meninggalkan jejak yang baik. Ketika bâdâ cerita sè sabhâligghâ, berarti ka'dinto indar bân tahdzir ka abâ' sopajâ abâ' tidak meninggalkan cerita yang tidak baik. Mulut orang sesudah kita itu tidak bisa dibeli. Akan jujur dengan sendirinya. Manabi samangkèn, napa nyaman mon ghi' padâ odi', bisa èbelli. Bisa èbelli. Tapi ketika kita sudah tiada, atau apinda tempat saos, nèka pon cerita-cerita akan berjalan dengan sendirinya sesuai kalabân ponapa sè ampon kita ciptakan sendiri. Kita sebenarnya menulis cerita untuk orang-orang yang sesudah kita. Wa hiya 36 ayah. Surat Tatfif ka'dinto bâdâ 36 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin. Dhinèng wail, kalimatu adzab. Ka'dinto kalimat adzab, nyamana sèttong sèksa è naraka, aw wadin fi jahannam, otabâ lembah jhurang, fi jahannam, è naraka jahannam. Berarti nèka manabi istilah tafsir, wadin fi jahannam, nèka jahannam, ca'èpon narakana orèng-orèng Islam. Artinya sè cengkal sè ta' èsapora bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lil mutaffifin, ka'dinto bagi orèng-orèng sè mutaffif. Pasèra mutaffifun? Alladzina idzaktalu, ka'dinto orèng-orèng sè nalèkana ngolak, alladzina ala ai minan nas, artinya dhâri manossa, ka'dinto ala bima'na min maksudnya. Minan nas. Ca'èpon ahruful jar, ponapa nyamana atantrètan. Ka'dimma sè sesuai kalabân makna ka'dinto sè èangghuy, sanaossa min kadhâng èpamakna ba', ba' kadhâng èpamakna ala, ala kadhâng èpamakna ila, bân saterrossa. Ghi' tapè kan bâdâ èlmona. Bânnè pas rang-ngarang dhibi', rèng bânnè pas ngala' sanyamana dhibi'. Yastawfun al-kaila. Nyampornaaghi mereka. Alladzina idzaktalu ala an-nasi, maka nyampornaaghi mereka al-kaila, dâ' ka takerran. Wa idza kaluhum, bân nalèkana naker mereka, hum akan mereka, ai kalu lahum, untuk mereka, au wazanuhum, otabâ nèmbhâng mereka, untuk mereka, ai wazanu lahum, yukhsirun. Maka, ponapa nyamana? Merugikan mereka, ay yanqusunal kail, mengurangi mereka dâ' ka takerran awil wazna. Dhâddhi ka'dinto manabi mellè, mon mellè dhin orèng, èpamaronjun. Ya, anu, sè, can kemamon ghi buru. Napa nyaman? Èparonto. Manabi ajhuwâl, set. Dhâddhi, èparas kadhâng ghi' bâdâ anu rèken, bâdâ maènna rèken jhâ' mola. Bâdâ cèthokna rèken. Bu, dhimèn, bâdâ literan ta' ghi. Kan bâdâ, anu, ras-paras karo sè dhâri kaju. Kadhâng kajun ngandung kassa'. Èngghi, ghi kan, kan bâdâ sè ngandung kassa'. Ketika anu èbâlik, ngandungnga bâ' è attas. Teng pona jhuwâllâ ngandungnga bâ' bâbâ. Cem-macemma permainan. Nah, ka'dinto orèng-orèng ta' parcajâ ka barokah. Seakan-akan dhunnya nèka, rejekkè nèka èkaollè sadhâjâna bân akal, sehingga akalla noro' ka napsona. Nah, napsona berbisik, "Ajiyâ mon terro lekkassa bâ'ân, terro ceppetta bâ'ân, terro dhuliyâ bâ'ân, maka carana kodhu dhâ'iyâ." Lakona orèng-orèng kabhuru ka'dinto. Mangka ka'dinto mungkin maso' dâ' ka kaidana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara umum, "Al-ajalatu minasy syaitan." Ini kabhuru. Jhâreng Madhurâ kabhuru andi'. Pas buku amanah. Amanah. Èngghi pokon buku ponapa bhâi. Pokon sè èkoca' gharar, merugikan orang lain, ka'dinto ta' kèngèng. Ta' kèngèng. Mungkin selo. Nah, mon mellè 100.000 jual 500. Bahkan ta' sè mellè ghânèka. Mon masalah ghini, sè pentèng Tidak ada unsur merugikan orang lain. Lah, mon panjhennengngan kassa', kaulâ mon mellè nèka ta' èlè-bâlè, kèng mon ta' 1000 ta' èjhuwâl rè kan. Ya, ghânèka urusan antik. Kodhu padâ orèng-orèng antik ghânèka. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. ألا istifham taubikh, ponapa ta' nyangka? يتيقن, ظن بمعنى اليقين. Ponapa ta' yakin أولئك, siapa mereka, أنهم, dâ' saongghuna mereka, مبعوثون, ka'dinto bhâkal èpaodi' polè mereka, ليوم عظيم. Di hari, ponapa nyamana, sè sangat agung, أي فيه، وهو يوم القيامة. Orang yang berani atau naudzubillah sampai gemar berbuat seperti itu, mereka itu karena tidak ada keyakinan tentang hari kiamat. Mereka lupa tentang hisab. Mereka lupa bahwa sadhâjâna sè diperbuat bhâkal bâdâ pertanggungjawaban di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa nyamana tangki? Manabi ta' loppa. Èngghi kèng anu, kèng la cè' tepes ongghu. يوم يقوم الناس بدل يوم kèng من محل اليوم. فناصبه, maka ponapa فنصبه. فناصبه مبعوثون. Maka dhinèng sè manasab اليوم, atau فنصبه, maka manasab dâ' ka yaum, ponapa kalimat مبعوثون. ناصبه apa نصبه؟ نصبه. Iyalah. Di hari يقوم الناس, jâgâ pasèra manossa من قبورهم, dari kubur mereka, لرب العالمين. Dâ' ka Pangèran sadhâjâna alam. Duh, ella, jhâ' sakènga teppa' naker jhâ' mola, atau dosa apapun saja. La ka'dinto, duh, arè bâdâ partanya'anna è ajunna Ghustè Allah. La ka'dinto, ponapa nyamana beng-tambeng abâ'. Ponapa nyamana tangki? Bâ' rima-rima abâ', filter abâ'. Ampon ya, torè pon. Kadina, èngghi. العالمين sè maksod الخلائق, bânnya'-bânnya' makhluk. لأجل أمره وحسابه وجزائه. Karena tujuan perkarana, ya, man. Ponapa nyamana? وحسابه وجزائه. كلا. Ka'dinto abâli ka رب العالمين. Karena tojjhuwân parèntana Ghustè Allah, karena marghâ bâdâ pakonna Ghustè Allah, bân parhitongna Ghustè Allah, bân lis-bâlissa Ghustè Allah. Ai, yani, لهم وعليهم, untuk mereka dan yang berat kepada mereka. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. كلا ka'dinto, ponapa nyamana sè حقا, betul. Bâdâ sè ama'naè كلا ka'dinto, ليس الأمر على ما هم عليه. Memang tidak seperti itu. Sebenarnya tidak seperti itu. Bâdâ sè ama'naè kadhi ka'dinto. إن كتاب الفجار, èngghi lakar. Tapè sanèka la sanèka. إن كتاب الفجار لفي سجين. Saongghuna kètabbhâ orèng-orèng sè fajir, أي كتب أعمال الكفار, catatan-catatan amal-amal orèng kafir, لفي سجين. Ka'dinto bâdâ è dâlem sijjin. قيل هو كتاب جامع لأعمال الشياطين والكفرة. Sè koca' sijjin èdhâbuwâghi ka'dinto kètab sè mencakup dâ' ka amal-amalla sètan bân orèng-orèng kafir. Nah, di sini ada catatan bahwa orèng kafir nèka jhughân bâdâ hèsabbhâ. Bânnè ghun èsèksa karena kakafirna. Artinya, orèng kafir ka'dinto ta' samè sèksana, bhunten. Pola pas polana naraka, kan, naraka bâdâ pètto' ghi. Kan bâdâ pètto', sè tas-attas jahannam. Sè nèka mandhâr salamet kabbhi tanggi. Sè jahannam nèka kaangghuy ushatul muslimin. Orèng Islam sè maksiat-maksiat, sè ta' èsapora bân Ghustè Allah, nè tèmbhângan pagghun berrâ', berrâ' kajhubâ'. La è bâbâna ghânèka, duwâ', tello', empa' sampè' nomer pètto', nèka dhin kuffar sadhâjâ. Dhin apaan nèka? Nèka Sa'ir, Ladha, napa? Nèka ka bâbâ nèka dhin rèng kafir sadhâjâ. Dhin rèng kafir sadhâjâ. Dhin rèng kafir kabbhi. Mangkana, sanaossa sèksana orèng kafir ta' sami. Tata ruangnya aropa atas bâbâ. Ca'èpon saka'dinto. Tingkatan. Èngghi, ca'èpon jân ka bâbâ jân bâdâ sè ta' abentuk apoy, bâdâ sè abentuk petteng, bâdâ sè ta' onèng sè matora. Hah? Paling ringan. Anapa, Kè? Anapa, Kè? Bânnè, kassa'. Kullu ma nadijat. Èngghi, bânnè tegghu. Bânnè, dhi-budhina bâdâ dhâbuna Ghustè Allah, "Liyadzuqul adzab, baddalna, baddalna." Malè rassa'aghi. Padâna sapora, Kanjeng Nabi pernah nerrangngaghi, palèng ringanna sèksana orèng naraka, arè sèksana Abu Thalib, pamanna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto palèng attas, ca'èpon. Palèng ringan, palèng attas. Nèka kan èsabâ', èsabâ' sapora neng è hadis ka'dinto. Padâna Abu Thalib ka'dinto èsabâ' ka bâjâ, nèka langsung leddhu' ca'èpon è attas. Nèka palèng ringanna sèksa naraka. Marè ghânèka, èngghi sampè' kadhi napa, ponapa nyamana hokomma Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lastarè ghânèka manabi ghi' ta' èkasokanè kaangghuy ambu sareng Ghustè Allah, èngghi leddhu' èpabâli polè, leddhu' polè èpabâli polè, leddhu' èpabâli polè. Ka'dinto di antara ma'na dhâbuna Ghustè Allah, "Liyadzuqul adzab." Bânnè kèng, bânnè, bhunten, bânnè tegghu, ghi' bhuru aobâ dâri tegghu ka rawa rontek. Ka saktè rè kan. La, la, laisa min babi saktè rè kan. Tapè liyadzuqul adzab. Liyadzuqul adzab. Bâdâ istilah anu, kan. Bâdâ istilah tegghu kèng nyonyor, nyonyor kèng tegghu. Tegghu kèng? Nyonyor kèng tegghu, tegghu kèng nyonyor. Èngghi. Jadi, ka'dinto sèttong bentuk anu juga, sèttong bentuk siksa juga. Liyadzuqul adzab, liyadzuqul adzab. Kan cè', mangkana orèng kafir pas ngoca', "Ya laitani kuntu turaba," dhu cè' sakènga padâ bân empè', bân sapè, bân patè' rowa. Nyaman. Ghu-lagghu, Pa', kuni turaba, marè hèsab kabbhi, bâdâ cèng-kocèng sè èsolat bân rèng-orèng. Bân èsolat lambâ', èngghi. Ghun ngala' anon ghulâ, ngala' ko-cakalan, pas èsolat can. Dhâddhi ka'issa' èpaodi' polè bân Ghustè Allah, èghâbây saksè. Atau bahkan, naudzubillah, tsumma naudzubillah, mungkin ta' èngghi. Mungkin. Wah, bâdâ, naudzubillah, bâdâ orèng sir-pèlèssèran neng è tempat seppi. Pas sè ngabâs ghun mano' rè kan jhâ' mola. Sobung orèng sakalè, wah, mano' dâteng, abdhina jhât ngabâs lambâ' iku. Ghânèka jhât ngoca' ghustèna ano, "Kita disaksikan oleh burung-burung yang berkicau lambâ'." Jhâ' ghâjâ, saksè jhâ' ghâjâ. Yâ. Iyâ, mon è dhunnya ngoca' burung-burung berkicau. Iyâ. Nas burung, ya. Oh, bânnè ra-kèra polè. Insyaallah la min syai', yani lazim. Manabi èpon wali, dhâbuna ulama, ponapa bâdâ wali nèka sè èpatoron bân Ghustè Allah? Sebagian kecil adhâbu bâdâ sè ècabut kawalian. Tapè sebagian besar mengatakan, enjâ' mon lakar wali ongghu jârèya, ta' kèra ècabut bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè èngghi ponapa nyamana bâdâ sè adhâbu bisa saos. Karena Ghustè Allah jhâ' pon sè kobâsa dâ' ka sadhâjâna. Mangkana para wali ka'ènto asyaddu, khaufan ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi nabi ka'dinto muttafaq ala adami, ponapa nyamana, naz'illahi nubuwwatahum. Tadâ' sè cabut manabi pon nabi-nabi. Èngghi la, Kar. Èngghi dalam keadaan sibuk sè koca' ahwal atau haul. Haul ka'dinto parkara berrâ'. Bâdâ ahwal, bâdâ ahwal. Manabi ahwal ka'dinto parkara-parkara berrâ'ân yaumul qiyamah, ahwalul qiyamah. Èngghi la, Kar, ghi' ta' dâpa' ka masa syafaat. Sèra sè mèkkèrana orèng? Jhâ' Nabi Adam nafsi-nafsi. Sadhâjâ nafsi-nafsi. Kecuali Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Èngghi pon paparèng dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qila huwa makanun asfalal ardi sabi'ah. Èdhâbuwâghi ulama dhinèng Sijjin ka'dinto tempat, makanun asfalal ardi, è palèng bâbâna bhumè sè kapèng pètto'. Wa huwa mahallu Iblis wa junudih. Dhinèng sè koca' Sijjin, ka'dinto tempatta Iblis bân ca-kancana otabâ tentara-tentarana Iblis. Wallahu a'lam. Wa ma adraka ma Sijjin. Ponapa Sijjin ghânèka? Ma kitabu Sijjin? Kitabun marqum, ka'dinto kètab marqumun ay makhtumun, sè èlabelin. Oke. Makhtum ka'dinto sè èstempel, artèna èlabel. Artèna ta' bisa mokka' kecuali sè èkasokanè Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi. Padâ Sijjin bân sèttongnga dhâggi'. Wa wailun, wailun yauma'idzin lil mukadzdzibin. Dhinèng wail, calaka', otabâ naraka, otabâ sèksa. Di hari itu, ka'dinto èkaandi' orèng-orèng al-mukadzdzibin, yang mendustakan. Mendustakan alladzina yukadzdzibuna biyaumiddin. Orang-orang yang mendustakan alladzina dâ' ka arè kiamat. Sè koca' yaumaddin, ay yaumal jaza. Lis-balis. Sè koca' ad-din, ka'dinto beliau rahimahullah aparèng tafsir kan biasa yaumiddin, yaumil qiyamah lagi. Atau yaumal jaza. Mal farqu bainal jaza wal qiyamah? Èngghi-èngghi ma'nana sèttong. Sanaosa dalam prosesnya beda. Al-kiamat ka'dinto kan mulai dari awal, jaza ka'dinto sudah proses yang kesekian kalinya. Marèna kompol, marèna saka'dinto èghiring, bân samacemma. Au bayanun, badal, ka'dinto dhâddhi badal. Otabâ bayan dâ' ka kalimat al-mukadzdzibin. Wa ma yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Dan tidak mendustakan akan yaumaddin kecuali setiap orang yang mu'tad, artèna mu'tadin. Pasèra ka'dinto mutajawizil had, orang yang melewati batas. Artèna bâtes-bâtessa Ghustè Allah, ya, no. Kalèngkaèn. Hokom-hokomma Ghustè Allah. Innallaha hadda hududan wa farada faraidah. Ghustè Allah ka'dinto ampon aparèng aghâma sebagai batas kita. Padâna bân jhâ' sakèng pesantren, batas santri. Bagian utara, batas santri bagian laut can Kitijo. Di mana lautnya? Batas santrè ka'dinto, pon. Dhâddhi, orèng sè mu'tadin, ka'dinto orèng sè melewati batas-batas yang telah dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Athim, sighat mubalaghah. Sè alakowan dhusa. Artèna musir ka'dinto, cè' sakènga anu tanggi, anu, atobhât ta' atobhât. Alako dhusa malolo. Mènta sapora ta' mènta sapora. Allah. Sighat mubalaghah. Idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Nalèkana èbâca alaihi atas mu'tadin, athim, ponapa ayat-ayat sèngko' dhâbuna Ghustè Allah Al-Qur'an, qala maka ngoca' ghânèka, napa mu'tadin athim, asatirul awwalin. Dhinèng al-ayat ka'dinto asatirul awwalin. al-hikayat, cerita-cerita orang dulu. Artinya dongeng. Ya, napa fiksi napa? Fiktif iki. Fiktif jârèya ca' anu jârèya ca' koncret, can. Allah. Ya, koncret aja. Al-Qur'an kan inna lillahi wa raji'un. Musibah. Allati sutirat, ay, au sutirat qadiman, yang dicatat hikayat è jhâman lambâ'. Jam'u usturah bid dhammi au istara bil kasri. Kalla. Rad'un wa zajrun liqaulihi lahum dzalik. Bal rana. Bahkan, rana. Rana ka'dinto anu. Èngghi ka'dinto bâdâ anu, bâdâ makna ghalabah. Napa ghalabah nèka? Mennang, otabâ èngghi biyasana polè bâdâ sebagian kèyaè sè anamane alendi atau menutupi ala qulubihim, atas hati mereka. Faghasyiyaha, maka menutupi, ha akan qulub, ma kanu yaksibun, ponapa parkara sè bâdâ mereka, yaitu berbuat mereka, minal ma'asi, dari banyak, nyatana dari banyak-banyak maksiat, fahuwa kassada. Maka dhinèng ma ka'dinto akadhi karat. Otabâ maka dhinèng ya, napa nyamana nèka? Rain, ma ka'dinto, napa nyamana? Kassada'i, kassada'i ka'dinto akadhi karat. Enga' ka carètana Imam Malik lagi. Imam Malik ka'dinto pertama Imam Syafi'i dâpa' ka Madinah, ya anu, èkasap Imam Syafi'i nèka sareng Imam Malik. Èdhikanè, jhân ca' Madhurâ, Cong. Engko' ngabâs è bâ'na rè bâdâ nor. Sènga' nor jârèya jhâ' patè'èn kalabân maksiat. Berarti, dân ghulâ manabi amaksiat matè'èn nor dhibi' ongghu. Nor, ya Allah, èpènta du'a, "Allahumma ja'alni nura, wa an yamini nura, wa an yasari nura, wa min amami nura, wa fi qalbi nura, wa fi kulli nura, waj'alni nura." Allah. Waj'alni nura, waj'alni nura, waj'alni nura. Nor ghânèka èodi'in, èodi'in patè dhibi', èodi'in, ya Allah. Wa nurullah la yuhda li'asi. Dhâddhi, ta' onèng sè mator. Kecuali nyo'on sapora pon ka Ghustè Allah, cè' bânnya'na. Mangkana sareng ulama, ya, ponapa nyamana, alaika bil istiqamati fit taubah wal istighfar. Beristiqomahlah di dalam bertaubat dan nyo'on sapora dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kabâdâ'ân nga' nèka pon. Kabâdâ'ân nga' nèka. Manabi Imam Syafi'i lambâ' ca'èpon sè mator ka Imam Waqi', ghuruna, ponapa? "Sa'altu ila Waqi'in su'a hifdzi," ngghi. Kaulâ pernah du-ngaddu, syakautu ila Waqi'in su'a hifdzi. Abdhina apalan lemah, anu, teppa'na rosak mangkèn. Ca'èpon, apa yang menyebabkan hafalan beliau itu rusak menurut beliau sehingga sampai du-ngaddu ka ghuruna Imam Waqi'? Ca'èpon, beliau ghun ngataowè lengngenna hormah. Lengngenna cewek, ghun lengngen nèka. Boh, ta' tao sè matora. Boh. Ghullu, ghullu. Ghullu. Bânnè ghun, ano, ka'dinto berarti pas orèng mangkèn cè' ghâmpangnga. Cè' bhângghâ ngoca', apa ma' noro' Imam Syafi'i? Ma' noro' Imam Hambali? Langsung ka Al-Qur'an, langsung ka hadis. Èrèken imam-imam ghânèka padâ bân abâ'. Sè pas pol-kompol lakè' binè', TV, ustad nèka sè ngoca'. Ah, wartawan, la, la, la. Tilkal a'imma ghair. Imam-imam itu lain. Orèng-orèng super. Orèng-orèng super. Èngghi. Ta' onèng sè mator. Hah? Iyâ. Iyâ, iyâ, torè, pon. Oke, Bang, ngoca', "Subhanallah." Jhâ' kèya, ya. Ada kira komo, ada kira, "Subhanallah." Duh, ma' anu, ma' pas ciptana Ghustè Allah, ma' din-raddhin ghâllu. Ghi, din-raddhin. La pon sarassa'aghi, nyaman napa enten ka pèkkèra. Nyambi hoso' napa enten ka solat rassana ghellâ'. Dhâddhi ka Imam Syafi'i ngajhâri rassa ghun ka abâ'. Sè ka syakautu ila Waki', nèka kan arassa. Arassa bahwa, yakni, hifdzi yasu'. Tang apalan rè ma' rosak, ya. Kan rassa. Kita diajarkan untuk merasa. Ma' mesti nyaman kok ngamallaghi rèya, ma' pas ngermes kok ngèdhing Al-Qur'an. Nah. Dâremma mon ngabâs sè ghellâ' sampè' atasbih can Kè Habib. Subhanallah. Dâremma tènga bhâjâng. Jhân enga', napa jhân enga' ka ghânèka rè kan? Kan bisa masalah rassa nèka, ghun. Masalah rassa. Kalla haqqan innahum an rabbihim yauma'idzin lamahjubun. Sungguhnya mereka dari Tuhan mereka di hari itu, yaumal qiyamah, lamahjubun, lamahjubun. Sungguh ka'dinto dihalangi mereka. Fala yarawnahu. Maka tidak bisa melihat mereka kepada Allah, kepada Rabbahum. Tsumma innahum lasalul jahim. Kemudian sungguhnya mereka ka'dinto masuk mereka dâ' ka naraka jahim. Ladakhilun naral muhriqah. Maso' dâ' ka apoy otabâ naraka sè ngello'. Tsumma yuqalu lahum, kemudian dikatakan kepada mereka, ponapa kalimat, "Hadzal ladzi kuntum bihi tukadzibun." Dhinèng ka'dinto ail adzab, alladzi kuntum bihi tukadzibun, ka'dinto sèksa sè bâdâ bâ'na kabbhi kalabân ladzi tukadzibun. Arèya mendustakan dhibi'na kabbhi. Kalla. Nah, ka'dinto min adatillah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil aziz, "Idza dzakaran nar, dzakaral jannah. Idza dzakaras samawat, dzakara al-arda. Idza dzakara al-masyriq, dzakara al-maghrib." Saka'dinto. Dhâddhi, ghi' bhuru Ghustè Allah adhâbu menerangkan tentang naraka, mastè ka'dinto bân-labânna naraka èngghi ka'dinto sowarghâ. Supaya kita bisa memilih. Enjâ', bânnè pas èpaso'aghin ka naraka kabbhi bân ko'. Iyâ, sowarghâ bâdâ. Iyâ, enjâ', bânnè pas èpaso'aghin ka sowarghâ kabbhi, sè cengkal pagghun. Mon ta' èsapora bân Ghustè Allah, karena sèra sè ta' andi'â sala tanggi. Torè bânnya'an, jung bânnya'an, anu, napa nyamana? Nyo'on sapora ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèra mangkèn, duh, ya Allah. Tonèng sè mator. Èngghi. Bil adl. Bi adlillah Subhanahu wa Ta'ala. Bi adlillah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan keadilan Tuhan. Artèna, sè koca' adlillah, Ghustè Allah ta' zalim. Artèna jhât lakar Ghustè Allah kasokan mamaso' naraka sabâgiyân kabulâna, kèng jhât sebagai sanksi ka kalakowanna kabulân ghânèka. Ghânèka bi adlih nyamana. Sè koca' adil nèka karena jhât lakar sala ongghu. Artèna Ghustè Allah ta' kèra mamaso' naraka orèng sè ta' sala. Napa? Wa mallahu bidzallamin lil abid. Punten, soalla orèng sè èpamaso' sowarghâ bi rahmatika ka'dinto sempat anu kan, sempat apapun istilah. Èngghi. Maunya bi amali, saya. Èngghi, lerres, lerres. Kèng pas èrèken tadâ' istilahna. Èngghi. Sè ka naraka ka'dinto bâdâ parèkenan tadâ' juga. Parèkenan tadâ' sè? Amal gitu. Kan sè ka sowarghâ kan parèkenan tadâ'. Artèna bi adli tanggi. Pas tadâ' kan sè sowarghâ, bi amali. Katon tadâ'. Katon parlo ta' patè parlo amal, saya ka'dinto. Anuna, pabhenna. Oh, anu, sè. Pas ka naraka. Ka'dinto min babil adab èstona, sè ka sowarghâ min babil adab. Adab abâ' sebagai kabulâna Ghustè Allah, dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto kan pelajaran yang akan terjadi di hari kiamat, bahwa orèng sè ngambuwâghi amalla, amal bhâghussa, banyak bagaimanapun, ghânèka tidak akan bermanfaat ketika orèng ghânèka ngambuwâghi amalla. Tapè ketika ta' ngambuwâghi, amalla ta' èlang sama sekali. "Innallaha la yudhi'u ajral muhsinin." Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan menghilangkan, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Tidak ada yang dihilangkan, tidak ada yang dibuang sedikit pun sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè ghânèka pelajaran mangkèn ka abâ', sopajâ abâ' jangankan sedikit, sebanyak apapun amal, ketika ètèmbhâng bân nè'matta Ghustè Allah sè èbâghi ka abâ', nèka jhât amal kita tadâ' napa'an sama sekali. Tadâ' napa'an sama sekali. Ka'dinto èstona kejadian yang akan terjadi itu, peristiwa yang akan terjadi itu, ka'dinto iktibar ka abâ' sopajâ abâ' ta' akadhi ka'dinto. Dhâddhi, ponapa nyamana? Seakan-akan tidak ada gunanya amal. Bhunten, sangat-sangat berguna. Sangat-sangat berguna. Mon ta' saka'dinto. Hah? Aiwa. Najzil muhsinin, la yudhi'u ajral muhsinin. Sadhâjâ. Ka'dinto sebagai peringatan ka abâ' sopajâ abâ' berakhlak dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ ta' ngambuwâghi. Soalla, di kisah yang lain, can abâ'na pon pantes ngambuwâghi, nèka sebelum akhèrat, calaka' nè, molaè ghi' nè dhunnya calaka'. Iblis lagi, Iblis nèka kan ubbad ahlil jannah, kan? Min abid ahlil jannah. Senior, senior. Senior lakar jhât abid. Tokang ibadah ongghu. Sanapa? Ca'èpon 2000 taon nèka sè asojud ka Ghustè Allah, ibadah Ghustè Allah ta' bu-ambu. Dhâddhi, diciptakannya Nabi Adam dhâddhi fitnah ka Iblis. Dâri macan? Èngghi, bânnè ma ajrul amilin. Èngghi amal ka'dinto. Arèya tang ano, èstona ghânèka kèng lak-pèlak ka Ghustè Allah. Dhâbuna ulama, "Fa ni'ma ajrul amilin." Dhu cè' bhâghus ongghu tang kabulâ rèya. Ngabdi ongghu ka engko', alako apa sè èparènta'aghi engko'. Arèya amalla Habib can Ghustè Allah. Hakèkatta, amal Habib dimma? Ya Habib ècèpta bân Ghustè Allah. Amalla Kè Habib ècèpta bân Ghustè Allah. Kasempadhân èparèngaghi bân Ghustè Allah. Sè pas bisa akarettek, sè pas akarettek napa nyamana? Akarettek, andi' semangat ibadah dâri Ghustè Allah. Èstona cè' tadâ' jhâlân sama sakalè kaangghuy ngako kèng bân Ghustè Allah ghi' èhabibaghi. Ghi' èsinalaghi. Apresiasi. Ghi' apresiasi. Ghi' èmuhlissaghi. Arèya dhina muhlis rèya. Ghi', ano, napa nyamana, èkabhângghâ bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èsandherraghi rèng-parèng ghânèka molaè mal-amalla. Èsandherraghi ka abâ', padahal sè nyèpta abâ' bân kalakowanna abâ' sadhâjâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma ta'malun. Du'a, anu, du'a sè pon makdur kan. Bisa pon du'a-du'a. Mungkin. Allahumma inni a'udzu bika. Minal a'mal, ad-du'a minal a'mal. Ya, min nahya al-amal. Li'anna du'a minal amal. Sami, maka ketika du'a kita ka'dinto termasuk amal jhughân kan, ghi? Kan amal jhughân. Cuman sè nyamana amal bâdâ kellassa, kita adu'a kadhi napa, kadhi napa carana adu'a, kapan adu'a, ghun amal. Tapè ka'dinto, Ghustè Allah, dâlem Al-Qur'an Ghustè Allah ta' nyapora namong dâ' ka kakufuran, dâ' ka syirik. "Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Dhâddhi manabi rèng Islam nèka cè' peluwangnga. Kalowanga cè' rajâna. Kaangghuy sapora pokon. Bânnya', bânnya', bânnya'. Bânnya', bânnya'. Kèng ghun ka'dinto. Na, dâ' remma nyaman, masa abâ' ta' andi' atodus ka Ghustè Allah, can ulama. Dhâbuna ulama, masa ta' andi' atodus. Emot ka anu kan, itu sih, fiksi. Asatir. Fiksi, fiksi. Asatir. Terus? Kan saya mempopulerkan istilah fiksi kan, itu kan, anu, Rocky Gerung. Terus? Iki pernah, pernah. Sè kamaksod Rocky Gerung, èstona, ya, fiksi ka'dinto, lalabânna nyata. Jadi, mon kita acarèta siksa kubur misalnya. Mon nèngalè dari makna aslina, ki fiksi kan. Fiksi secara zahir. Kecuali la dâpa' dâggi' ka, èghi, lerres, lerres. Èghi, anu, ponapa nyamana, orèng cerdas, kadhiyâ Rocky Gerung, sah-sah saja mengatakan dan memberi makna bahwa perkara gaib itu menurut beliau fiksi. Taghi, ka'dinto kan gaib, ngghi? Punten, anuna, sè pas, anggep dulu, saporana. Ki. Nyala'aghi 100%, mungkin kita ghi' kèr-mèkkèr juga, soalnya cè' kenyataannya saka'dinto. Èngghi, punten tanya lagi. Punten, siksa kubur itu cè' aslina, makna aslina fiksi kan, cè'. Èngghi, karena gaib. Karena gaib kan. Kan gaib. Perkara gaib menurut Gerung, ka'dinto Rocky Gerung, èngghi lakar fiksi dengan arti ta' paddhâng ka mata. Taghi, ta' bisa, ta' nyata, artèna ta' paddhâng ka mata, ta' bisa, towet ta' èkèdhing di kopèng. Mangkèn dhimèn, cè' èngghi ghânèka terrosna cè' Rocky Gerung ta' ngajhi nga' Kè Habib. Sanèka coba ngajhi nga' Kè Habib, ta' kèra ngoca' fiksi polè ka'dissa'. Kan abâli ka anu na ka'dinto, abâli ka makna asal. Èngghi makna asal. Makna asal fiksi ka'dinto. Èngghi. Abâli ka nyata. Keimanan akan menyatakan itu semua. Misal, dhân kaulâ Al-Fakir. Ètanya'aghi, "Mon ka bâ'ân sèksa kobhur, yâ, nyata apa ta' nyata?" Dengan keimanan yang dilandasi dhâbu-dhâbuna Ghustè Allah, dhâbu-dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ulama sampè' adhâbu, "Al-mu'min yara al-akhirah nusba ainaih." Jadi bukan hanya dari dalam hati semacam kepercayaan dan keyakinan, sampè' paddhâng ka mata sè anyama sèksa kobhur. Bahkan sè anyama sowarghâ bân naraka padâ bân sè paddhâng ka mata dari tingginya keyakinan. Sesuatu yang menurut Pak Rocky itu arè fiksi dengan arti secara lafziah tangki, itu sudah tidak ada lagi bagi orang yang keimanannya dalam dan tinggi. Masa fiksi? Jâ' lah, ta' fiksi jâ'. Yakin kok, yakin, yakin. Makè ta' paddhâng mata, mara, mata pamèddhem. Bâdâ, wa', pamella'. Bâdâ, bhâghun. Mèddhem polè. Bâdâ, bâdâ, bâdâ malolo. Artinya itu keyakinan. Èngghi. Artinya dari anu, napa nyamana? Dari, beliau kan orang cerdas. Cerdas, tapi Punten, bânnè soal Rocky Gerung aja, soal punapa? Èngghi, èngghi, makna zahir. Makna zahir, èngghi lah, Kar. Mon sahabat sè mèrengngaghi sè paleppen, paleppen ya. Paleppen ka rumah ka'dissa' kan, iki anggep dulu sahabat. Iki pagghun, pagghun, buang-buang kan, pagghun. Èngghi. Mèrengngaghi. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Informatif kan itu. Èngghi. Informasi dari Kanjeng Nabi. Terus? Ya, Kanjeng Nabi kan aslina sè nyata, cè' sakèng. Mon sè laèn mungkin, cè' sakèng. Mon sè laèn mungkin fiksi, cè' sakèng. Bhunten, manabi sahabat nèka lè ukur betul-betul sahabat zahiran wa batina. Kita, sahabat ghâllu. Sahabat ka'dinto ketika èdhâbuwin bân Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto langsung tembus. Bâdâ sè ghun tapangghi sakalèyan, langsung padâna bân Harits. Bân Haritsah atau bân Al-Harits ka'dissa'. "Madza asbahta ya Harits? Bagaimana pagi ini kamu, wahai Harits?" "Asbahtu mu'minan haqqa." Abdhina pagi ka'dinto betul-betul menjadi orang yang beriman, ya Rasulullah. Apunten, ghi' odi'. Tapangghi bân Kanjeng Nabi, dâ'remma pagi rèya bâ'ân, ghu-lagghu rèya bâ'na, "Asbahtu mu'minan haqqa." Sampè' Kanjeng Nabi, "Allo ghâllu." Setiap perkataan rè bâdâ pertanggungjawabna, bâdâ buktèna. Apa sè bâ'ân bârâni ngoca' haqqa jârèya? "Ya Rasulullah," dhâbuna beliau, "Al-an nadhartu ila ahlil jannah yatazawaruna fiha wa yatana'amuna fiha." Abdhina samangkèn ngabâs ka rèng sowarghâ. Yatazawarun wa yatana'amun. Ka'dinto sè èkoca' kasaf tangki. Ka'dinto kan anona Ghustè Kanjeng Nabi, ennorra bân jadzbiyana Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nèka luar biasa, ma' polè akadhi Sayyidina Abi Bakar abit neng bân Kanjeng Nabi. Orèng sakalèyan, orèng bâdhu entar ka Kanjeng Nabi, "Allimni mimma 'allamakallah li adkhulal jannah." Abdhina ngèrèng ajhârin ponapa sè ampon èbulângaghi Ghustè Allah ka panjhennengngan, sopajâ abdhina maso' sowarghâ. Bân Kanjeng Nabi pakon maca syahadat, solat lèma bâkto, tangki. Apasa bulân Ramadan, ghi bân saterrossa wajib-wajib, kewajiban-kewajiban yang patèn. Pas asompa, "Wallahi ta' nambâna, ta' ngorangana." Wah, molè. Lah ka'dinto, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon bhender, mon jujur, maso' sowarghâ." Kan realistis ka'dinto Kanjeng Nabi. Èngghi, bukan masalah dhâbuna. Kok bisa orèng tapangghi sakalèyan pas mantep akadhi ka'dinto? Ka'dinto ponapa ennor sè manabi neng è tasawuf kan bâdâ nadhra tangki. Nadhrana Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nèka ta' onèng sè matora, ma' polè Kanjeng Nabi. Nadhratul wali. Ka'dinto, ponapa nyamana, manabi orèng wali ngoladhin napa nyamana bâto, tanah yang tandus bisa menjadi subur. Ghânèka biyasa. Kadhiyâ Sunan Giri menancapkan tombak atau keris atau tongkatnya metto aèng, padahal nèka tempat gersang. Yang lebih antik lagi, orèng Bancolèng can rèng Madhurâ. Ghun èabâs bân Sunan Giri nèka bellum Kanjeng Nabi. Èoladhin nadhrah nèka bisa tunduk pas. Asolat sampèyan, pas solat ambu sakalè. Ka'dinto syai'. Kan, ponapa nyamana sesuatu yang tidak, ponapa nyamana ghi, ongghuna maso' ka akal ghânèka, ka akalla orèng-orèng sè lakar ngartè kadhi ka'dinto. Melampaui akal. Melampaui akal èstona, tapè kan ma'qul ka orèng sè beriman dâ' ka hal-hal sè akadhi ka'dinto. Dhâddhi, kita sebagai orang yang belajar untuk menjaga keimanan dan meningkatkan keimanan, ka'dinto, tidak ada fiksi lagi tentang akhirat. Tidak ada lagi yang kurang nyata, bahkan tidak ada aja, nggak ada kalimat itu. Bân parcajâ ka sèksa kobhur, parcajâ. Dâri dimma? Ya, katerranganna Ghustè Allah, katerranganna anu, bân engko' cè' yakinna. Engko' cè' yakin dâri katerranganna Ghustè Allah, katerranganna Kanjeng Nabi, engko' seakan-akan cè' melihat. Seakan melihat, padahal ta' tomana mèmpè orèng matè, ta' tomana mèmpè alam kobhur. Engko' cè' yakinna. Cè' yakin, yakin. Mon ka akhèrat. Paddhâng, walaupun ghânèka ta' bhendher, paddhângnga ghulâ artèna naraka bân sowarghâ lebbiyân bân ghânèka, karena sèfadhâ akhèrat, ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at. Tapè bâdâ paddhâng, "Ya Allah, sapora'aghi abdhina, Ghustè." Ca'èpon Kanjeng Nabi saka'dinto, dhâbuna ajunan saka'dinto bânnè ghun di pikiran, tapi menjadi keyakinan dan pangèsto è dâlem atè. Adhâddhi rassa. Ya, dhâddhi rassa ka'dinto sè èpakon jâgâ. Èpakon jâgâ. Dâpa' sè nur ka'dinto kodhu jâgâ. Ketika nur ghânèka ta' èjâgâ, napa polè bâlèpotan kalabân dârâka, maka mengecil dan melemah. Ketika diwarnai dengan banyak taat dan ibadah, maka akan menguat dan semakin terang. Masih, gitu? Èngghi. Hah? Lèkar nor ki? Oh, Masya Allah. Èngghi. Jhâ' nor malolo panjhennengngan sè ajhâmo. Pola terkait kuburan ya, toh. Neng surat At-Takatsur nih. Mana bigi mangkèn ilmal yakin. Lagi. Mon la dâpa', tsumma latarawunnal jahim, pas berarti ainul yakin. Haqqul yakin. Ilmul yakin. Ainul yakin. Ilmul yakin kada, karena ngèdhing. Oke. Kemudian, ainul yakin. Ilmul yakin, ainul yakin, haqqul yakin. Ahlullah subhanahu wa ta'ala tello' nèka pon bâdâ mangkèn. Ghustè Kanjeng Nabi, ketika èdhâbuwin bân Ghustè Allah, "Fa'lam annahu la ilaha illallah," ketahuilah bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. "Fa'lam annahu la ilaha illallah," katanya. Ka'dinto, ketahuilah bahwa tiada Tuhan selain Allah. Ka'dinto ca'èpon, dhâbuna Imam Qusyairi, waktu parènta ka'dinto toron, Kanjeng Nabi ka'dinto pon ilmul yakin, cè' yakinna. Tapè ketika terros Kanjeng Nabi istizada minallah, minta tambâ'ân terros, èpongghâ ka ainul yakin. Nyo'on terros dâ' ka haqqul yakin. Ka'dinto, yakni fil haya qoblal maut. Ahlullah subhanahu wa ta'ala, orèng-orèng wali ka'dissa', dâpa' ka haqqul yakin sabellun sèdhâ. Sè umum, sè koca' haqqul yakin ketika ampon, la, ampon matè. Bahwa ghânèka jhât kobhurân, ma' kobhurân ongghu. Ma' kobhurân ongghu. Arowa bâdâ sè èsèksa, bâdâ sè nèka, bâdâ, nèka masalah kobhurân. Hatta zurtumul maqabir. Tapè ahlullah subhanahu wa ta'ala ngabâs ghânèka kabbhi dengan mata hatinya bahwa itu semuanya terjadi. Mungkinan katon haqqul yakin sadhâjâ. Karena mau takut. Èngghi. Èstona ka'dissa' kodhu dihidupkan di dalam kehidupan sehari-hari kita. Mangkana sahabat ghellâ' sè mator, "Buh, manabi neng è ajun-ajunan Kanjeng Nabi, paddhâng naraka, paddhâng sowarga, paddhâng akhèrat, paddhâng kobhur." Èngghi, teng palèman kacompo' neng bân ana', neng bân binè. Jadi aslinya kita tak bisa lepas sama sekali dari ikatan ruang dan waktu duniawi, ya. Terros, èngghi. Ini salah. Annal mauta haqqun. Oh, bâdâ sè ngalèkèk, misalnya. Sapa ghellâ'? Haqqun, ya. Kan èngghi. Sè ghellâ' ka'dissa' anu, èngghi, terikat, terikat. Bân jisim. Nah, jâ', ya, ya, ya. Manabi dhâbuna, èngghi, manabi dhâbuna Imam Rifai, ghânèka ghi' terikat bân ajsam wal alwan. Èngghi. Ghi' sè can ghellâ' ka sè lus-mulus terikat, ghi. Dhâddhi loppa. Mangkana kita diajarkan minimal di saat-saat tertentu untuk meniadakan yang namanya siwa, hanya mengesakan Al-Maula. Sè bâk pèndhâ kejjemmen rèng-orèng neng bâkto talqinan ka'dinto, sè Covid ka'dissa'. Pèndhânan. Pèndhâ neng-neng sè. Orana, anu, sapa marèna? Sapa marèna? Kaki lah, kan. Tako, Pak. Tako, ya. Rang-rang ada. Ah, kaki, kaki ini lah, kan. Bâdâ makè ta' musim Covid, sampek pon, kè. Pas, napa nyamana? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, can. Wah, bâton jân sara, kè. Iyâ, torè, Nom, ta' ngater ka kobhurân. Langsung awèng-awèng. Anapa? Jân sarang kon. Lah, mon ka karo, sè masalah orèng pon sampek 180 derajat, ya, mon ta' ghi. Pagi tadi ya gini sama sekali. Ya Allah, ya, sè ta' sampek matè, polè sè sampek. Iyâ, so ngono. Allah. Èngghi, mon manabi sè, pon panyaman sè corona, semma'. Minimal, sè koca' ilmu yakin nèka masih andi' sanaosa ta' 24 jam di sarè samalem. Dan kaulâ kan sempat nalkin rèng kalèma. Sarè. Covid. Sarè. Kan la, la. Oh, la, la. Ngètèk. Ta' jawab lagi. Jhâreng langsung èsoro bukka' neng è lowar bi' keluarga. Buka, buka, buka. Wis kèng bhunten, èsalènè, Mas. Oke. Sasawang. Apa hubungan bân malaikat maut? Bânnè fiksi mon kassa'. Lah, gini. Masa sè ambu ngoca' fiksi, osa pakalèngghâr kaadâ', kan? Osa bâri' covid, kan? Allah. Lah, kita nèka èajhârin bân Al-Qur'an, èajhârin bân hadis. Sehat malolo, kan? Kèng tapè orèng pènter manabi èparèng hidayah. Ghânèka luar biasa, Pak, bilâ ghânèka. Luar biasa. Jagoan. Kenapa hak Allah bisa terjadi? Bisa ketemu napa? Ah, napa? Bânnè fiksi. Bânnè fiksi, kèng kan. Nyata akan terjadi. Nyata bâdâ, nyata bâdâ. Bâdâ. Sowarghâ bâdâ. Anu, èngghi orèng sè napa nyaman tidak ada kena kilatan nur atau cahaya keimanan, bisa-bisa dhâbuna Kaisar Kasih, "Yah, can sabbhâr aè, can. Sebi korokan lagi." Ada saatnya bâdâ nga' ghânèka. Artèna berusaha ghighir kan. Cè' iman nèka lakar, iman nèka bâdâ sè osa paksa, ghi. Mangkèna Kanjeng Nabi kan pernah jelassaghi pas maso' ka sala sèttong hèkamma Sayyidina Imam Ibnu Athaillah, è sowarghâ, sè maso' ka sowarghâ qida bis salasil, ta' ghi. Sampè' osa kalènthong. Sè maso' ka sowarghâ ghu'-lagghu' kennèng bân tai-rantai. Anapa polana? Sè maso' Islam osa bâri' sanapan. Ka'dinto dhâbuna ulama neng è sarana hikam ka'dissa' bân sarana hadis ghânèka. Ghânèka terjadi dâ' ka tawanan-tawanan kafir yang terpaksa masuk Islam. Tapè pas Islam mongghu. Dhâddhi, dâ' remma maso' Islam apa enjâ', bân? Mon enjâ', pèjeddhât. Karena tako', "Yâ, maso' Islam ko'." Maca syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah." Pas Islam mongghu. Ca'èpon orèng nga' ghânèka ghu'-lagghu' neng sowarghâ. Kennèng bân tai-rantai ca'èpon sè anu. Èngghi. Èngghi. Sapora ta' ghi, sapora. Sapora pola. Orèng sè males abhâjângnga, sakir-kikirin. "Bhâjâng, Cong. Ini maso' naraka, bân." Abhâjâng sampè' sambil ngedumel ka sè nyoro. Allahu Akbar. Ghâllu na, ghâllu na. Kan, ini kan, arè ekspresi. Ghi. Ano, ngalorek ka Kaisar Kasih, ghi. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Lagi nèka pola ghu'-lagghu'. Sè maso' sowarghâ mon ngèrèng hadis nèka, osa jhungka'aghi kèya. So'-maso' tandhâ, bân. Nga' ghânèka. So'-maso' osa bes-bes. Bâdâ kaidah. Macem-macem mana? Sè tacengnga' ko dâ' remma. Kèng ghun bâdâ kaidah, ma' bisa sanèka, Ki. Bâdâ kaidah, innamal jaza min jinsil amal. Ghânèka, pon. Ghânèka. Dhâddhi, ta' onèng mon orèng biyasa abhâjâng ta' bu-ambu. Maso' sowarghâ mè' ghi' kerrong kasajâdân, mè' kan sanèka kan? Sè rèpot anu, pengalaman pribadi nih. Sè rèpot. Sengkabâ itu. Ketika abâ' apa ngrasa kèya bhâjâng neng terro napa-napa. Èngghi. Padahal Allah ketemu. Allah ta' abhâjâng ka Allah kan liya'budun. Èngghi, ghânèka, masyaallah, tabarakallah. Mon orèng ngajhi ghânèka. Mon sè nga' ghânèka ta' osa jhungka'aghi, kè. Maso' sowarghâ. Maca shalawat 1000. Iyâ, arep pèssè. Burung, ta' matè jâ' kok. Arep aku nyari diri dari mana ini, Pak? Aku nulis siji kocak fiksi, ini tak pengalaman apa kan? Pun, oke. Kadang maca salawat, katonggu dari ya, dan kak, neng, anu, apa? Madinah. Neng Madinah. Padang ghuru pas nyama. Burung ta' maca. Bener ya, padang, padang Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, padang. Biru-biru, ro. Oke, bener, bener. Padang. Ketika maca salawat, ro, kok teman ketemu. Padang kuku saja. Jadi, bâdâ sèttong santrè ke Tayyib nambah. Jadi, ke tetesan langsung yang difolio. Tetesan langsung dari Salawat Rasulullah, nur Rasulullah, kita langsung ka orèng dhiyâ. Padâ ongghu jeneng rèng sakobhur. Itu numpak ka kobhur, para orèng dhiyâ. Hijab buka. Engko' bân bâdâ hijab ta' buka, ongghu. Nah, ya kunci dâ' rumah marè buka hijab, hijab. Itu malè pas dhâddhi. Orèng wah makan. Iyâ. Dengan itu, Ustaz, ketika aku udah semuanya salawat, ketika aku udah sekarang, dengan dia abang rasa, Engko' ma' ghuru bingung lo sè mikir. Neng kawasan tau nih. Nak gila lo. Bojong Jumat dok, tak boleh tengah. Iya. Ini gila, gila. Dok. Aduh, gonjor. Iya. Abojong nyarè gonjoran. Bâdâ nyarè Allah. Ghustè Kanjeng Nabi pas ajâwâb ngakè nèka. Mon. Ya. Bâ'en, bâ'en. Èngghi padâteng ghânèka, bânnè ghun kubbâ sè biru padâteng. Seakan-akan Kanjeng Nabi adhâbu, bahkan seakan-akan Ghustè Allah, mon. Can bâ'en nyarèya engko'. Can bâ'en nyarèya engko'. Mon nyarè engko' kodhu ka masjid, mon. Sanèka, lè. Lha, ghânèka, ghânèka la, Kar. Ghânèka ta' dâteng. Pakon sè kèra ta' dâteng. Ente mon dâteng ngakè nèka polè. Ngakè polè. Jhâ' ko' ta' shalawat, dâ. Padâteng dhâbuna Kanjeng Nabi. Ca'an bân karna Allah, ya, mon karna Allah, mara la, shalawat terros. Dina mon sakejjhâ' ta' karna Ghustè Allah. Dhuli bân paksa shalawat, marè dâteng karna Allah polè, bân. Anggi, anggi, kan ini pikir, dengan analisa bi hakul yakin. Kiai lambâ'. Mau maca 1000, karena dalam 1000 ini tidak mungkin. Oke, gini kah? Bânnè ngantol, bânnè sè ngabbher jâ' kala. Ki biyasa. Nyaman manossa nga' kènè kejjhât. Nèka bânnè Rocky Gerung, rugi, rugi. Lah, jhât sè alako sampè' adhâbu jhâ' toro' engko'. Dhâddhi pertanyaan agak gitu. Kalau ini malah jawab. Jhâ' toro'. Èstona, ano, Kadhi ka'dinto. Ghânèka biyasana tanggi dialami orang yang memang ongghâ di dalam suluk, di dalam tarbiyah. Maka bagaimana cara menanggulangi perasaan-perasaan kadhi ka'dinto? Kaidana bhâghun al-mizan fi hadhil hayah huwa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adâ' sè laèn. Bâli, ya, bâli ka Ghustè Kanjeng. Pakona Ghustè Kanjeng Nabi, jhâ' ta' ikhlas karena Allah abdhina Kanjeng Nabi. Sapa engko'? Engko' makon pas kodhu ikhlas, enjâ' kan? Lakon, èko lakon. Masalah ikhlas paparèng dâri Ghustè Allah. Bâdâ makom, bâdâ hal. Bâdâ makom, bâdâ hal, bâdâ hal, bâdâ makom. Makomat ka'dinto, nèka sè umum. Makomat ka'dinto, bânnè makam, ngghi. Makomat ka'dinto, ano, neng è taraf ibadah. Bâdâ khauf, bâdâ roja, bâdâ khusyuk, bâdâ khudu', bâdâ ano tanggi. Kan ngakin, bâdâ ikhlas, terros makom. Nèka harus dijalani. Masalah hal, coma ngasèyar atè paparèng dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè koca' mauhibah. Dhâddhi manabi makomat nèka harus, mau tak mau, pagghun jhâlân. Dâremma, can Kè Ma'mun, Kè Ma'mun madhâbu ka abâ' dhibi'. Dâremma, Mon, bân maghi ta' ikhlas. Ikhlas ta' ikhlas kok pagghun ngalako. Lah, ghânèka, lakar tuntunanna dâri Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampè' neng Hikam, nèka èsebbhuttaghi jhughân neng è nga-tengnga ka'dissa'. Bâ'ân madhep ka Ghustè Allah, adhikkèr ka Ghustè Allah, jhâ' nunggu khusyuk. Jhâ' nunggu ikhlas, karena ikhlas jârèya paparèng, khusyuk nèka paparèng. Jalani terus. Jalani terus, karena tuntunan kita Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ta' langsung nuntut ka para sahabat, langsung pa-ikhlas, pa-khusyuk, bhunten. Tèngghâl pon. Berjalan. Nah, èstona Kè Ma'mun itu paham, tapè kadhâng teppan ngomet, kadhâng sanèka. Kè Ma'mun ghellâ' ajâwâb. Ano, ajâwâb dhibi' bahwa kèyaè lambâ' maca mon bân 1000. Cè' lakar 1000 ka'ènto, napa nyamana tarbiyah. Bân ghuru, arè kodhu berri' 1000 rèya. Mon ta' 1000 rèya nakal. Nakal rèya. Berri' 1000. La ada memang satu dua sè laèn nilainya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Al-Imam Abul Hasan Syadzili pernah bâdâ iskal can bhâsa ghândhing, muskil. Bâdâ muskil èpèkkèra tentang sholawat, tentang dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shalla alaihi sholatan wahidah, sallallahu alaihi biha asyra." Masa orèng asholawat, lèsanna asholawat, tapè pèkkèra bâdâ man-kamman ollè 10 kèya. Ka'ènto iskal neng è atèna, pas ma' cè' terro nangko' matora ka Kanjeng Nabi. Pas asarèn apangghi bân Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Ya Ali, ya, bân bâdâ apa? Abdhina iskal tentang hadis ajunan, napa nyamana? Man shalla alaihi sholatan wahidah, sallallahu alaihi biha asyra." Manabi orèng ka'issa' asholawat lèsanna, pèkkèra ka man-kamman, ajâriyâ sè ollè 10. Tapè ka'ènto bânnè hadis sè tertulis, mèmpèn para wali. Jâriyâ sè ollè 10. Dhâddhi sè laèn, mon khoso', ya bisa lebbi. Khoso' polè. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Mon jân khoso' polè, èngghi jân atamba, jân atamba, sampè' bâdâ sèttong imam, asmana Abul Mawahib. Abul Mawahib. Ka'dinto, Abul Mawahib ka'dinto pernah èdhâbuin Ghustè Allah. Ka'dinto è dâlem mèmpèna èdhâbuin Ghustè Allah. Ka'dinto è dâlem èlmo tasawuf kongang èdhâbuin, tapè ta' bânnè pas aroba-roba Ghustè Allah bhunten èdhâbuin. "Anta tasyfa' ala 100.000 insan. Bân ghu'-lagghu' neng arè kèyamat bisa aberri' syafaat ka 100.000 orèng. Nèka ghi' odi'na beliau amèmpè kadhi ka'dinto. Maka pas mator ghânèka, mator, "Bima a'taitani hadza?" Kalabân ponapa ka'dinto ajunan pas kasokan aparèng ka'dinto ka abdhina? Èdhâbuin polè, "Karna bâ'en mabânnya' shalawat ka tang kakasè, pas bân bâ'en ghânjhârânna èhusussaghi ka tang kakasè jârèya." Dhâddhi maos shalawat niyatta ghânjhârânna kaangghuy Ghustè Kanjeng Nabi. Shalawat. Lha nèka. Ka'dinto? Èngghi, kèngèng. Kaangghuy ponapa, ghi? Tapè kok ada orang-orang yang seperti itu? Orèng asholawat, "Ya Allah, ghânjhârânna sholawat ka'dinto abdhina sè misalèpon sè bhân arè 10.000, sadhâjâna èyatorra Ghustè Kanjeng Nabi." Seakan-akan abâ'na kan ta' bhuto. Tapè nèka masalah cinta. Kè Ma'mun lapar. Karna cintana ka rajina. Pokon bâ'en kennyang. Engko' kennyang makè ta' ngakan. Bâ'en nèka ka raji ghun bisa nga' ghânèka. Padahal ètalè ènta' bun Kè Ma'mun. Ta' ghi, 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 bhender, ghi? Lagi nèka tadâ' nga' ghânèka. Urusan cinta nèka di luar, pon. Di luar. La, la, pokon bâ'en, bâ'en. Pokon bâ'en ngakan, engko' kennyang. Ghân bâ'en ngakan, engko' kennyang. Di antarana, mon ka binè mè' anu, mon ka ana' ta' ghi? Abâ, bisa kan? Napa polè ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bân ghânèka bâdâ dalilla. Sayyidina Ubay bin Ka'ab, Sayyidina Ubay bin Ka'ab nèka èriwayataghi sareng Tufail, Tufail ka'dinto pottrana Sayyidina Ubay. Ubay bin Ka'ab kan pernah mator ka Kanjeng, "Kam aj'alu sholati laka ya Rasulullah?" Kadhi napa abdhina, "Ana uktsiru as-sholata alaik, kam aj'alu sholati lak?" Abdhina mabânnya' sholawat ka ajunan. Saponapa abdhina lem saarè samalem ka'dinto sholawat ka ajunan? È dâlem dzikir-dzikir abdhina. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ala ma syi'ta." Kasokanna. Ar-rubu', èngghi, artèna di antara wiridda saperempat khusus ka Kanjeng Nabi. Sholawat. Saperempat. Dhâbuna Kanjeng Nabi, èngghi, "Wa in zidta fa huwa khairun lak." Ètambâi lebih bagus. An-nisf, nisf dari wiridda. Èngghi, mon ètambâi lebih bagus. 2/3 ghi marèna saparo. 3/4. 3/4. 2/4. Hah? 3/4. 2/4. Ghi marèna saparo? 3/4. 3/4. Dhâddhi, kadhi napa 3/4? Èngghi, bagus, tapè mon ètambâi lebih bagus. Idzan, aj'al kulla sholati lak. Manabi saka'dinto abdhina ta' wirid-wirid laèn, sholawat terros kaangghuy ajunan. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Idzan tukfa hammak wa tughfar dzambuk." Aw kama qala Muslim, oh, mon sanèka ongghu sampèyan, maka kasossa'anna sampèyan bhâkal èpatadâ' bân Ghustè Allah, èghântè'an kabhunga'an, bân dhusana sampèyan sadhâjâna èsapora bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi ta' makè tasalèp kan tao jhâu. Tao jhâu. Èngghi ta' napa. Istighfar, polè bâdâ di Nabi, "Man lazimal istighfar," pas bâdâ rezeki, sè asal makmum, bâdâ rezeki maut, ètambâi dâri sè biyasa. Pas lebur istighfar. Ghi ta' napa, ta' napa. Ta' napa, ta' napa. Ta' napa, bhunten, ta' napa. Kèng ghun, ngakè nèka kan ada tingkatan-tingkatan tertentu. Bhunten, ta' tasalèp. Ta' tasalèp. Kèng ghun. Ini VIP. Lain saya kelas VIP, wah. Paham, Bos. Lengkap, Bos, bidadari, anu, apa, lo? Pramugarinya itu. Geprek. Geprek, geprek. Qala Allahu Ta'ala, "Inna kitabal abrari lafi illiyyin." Saongghuna kètabbhâ orèng-orèng sè al-abrar, biyasana ma'naè orèng-orèng bhâghus, èstona nèka orèng tèngghi abrar nèka. Kitab kutuba a'mali al-mu'minin as-sadiqin fi imanihim. Kètab-kètab atau catatan-catatan amalnya orang-orang mukmin as-sadiqin. Sè sadiq. Betul-betul jujur di dalam keimanannya, lafi illiyyin, sungguh yaitu ada di dalam illiyyin. Qila huwa kitabun jami'un li a'malil khair minal malaikati wa mu'mini ats-tsaqalain. Èdhâbuwâghi ulama, dhinèng sè èkoca' illiyun, kanto ka tempat, ka napa nyaman, otabâ èngghi ghânèka, bânnè masalah jhâman nèka, tapè ka nyaman ta' èngghi, padâna bân orèng nyamana. Sapa nyaman rèya? Mukminun. Pagghun dhamir huwa. Lagi. Hadza otabâ huwa. Nèka ka nyama. Isim. Huwa kitabun jami'un li a'malil khair. Sè èkoca' illiyun ka'dinto, nyaman kètab sè mencakup dâ' ka amal-amal bhâghus dâri malaèkat, wa mu'mini ats-tsaqalain, dan orang-orang mukminnya dan mukmin-mukminnya manossa bân jin. Ta' èngghi, kè, sanèka, kè. Wa qila huwa makanun fis sama'is sabi'ah tahtal arsy. Dikatakan oleh ulama bahwa yang namanya Illiyun itu adalah satu tempat yang ada di atas langit yang ketujuh, pas di bawahnya arsy. Wa ma adraka ma Illiyun. Ma a'lamaka ma Illiyun. Ma kitabu Illiyyin huwa kitabun marqum. Kitab Illiyyin ka'dinto, otabâ ka kitab mangkè sè ghellâ' ka'dissa'. Ka'dinto kitab sè ampon èstempel makhtum, yasyhaduhul muqarrabun, yang bisa melihat akan kitab pasèra malaèkat-malaèkat sè semma' ka Ghustè Allah, minal malaikah. Innal abrara lafi na'im. Lah ka'dinto manabi andi' kitab nga' ghânèka, ghânèka na'im. Manabi andi' kitab sè sabhâligghâ, lafi jahim. Ta' èngghi? Tergantung sim, ta' èngghi? Berarti ka'dinto can rèng Madhurâ, tergantung kètèra. Èberri' kètèr sè kamma, lah kètèr ka'dinto sè butuh kita berbuat semakin. Jannah alal araiki, di atas al-araik ka'dinto ca'èpon as-surur. Surur ka'dinto bânnya'-bânnya' ranjang ta' èngghi. Fil hijal, di dalam perhiasan. Yanzurun, melihat mereka. Ma u'tu minan na'im, akan perkara yang diberikan mereka dari kenikmatan-kenikmatan. Sudah. Ta'rifu, yakni ta'rifu, ka'dinto khitab ca'èpon. Oh, tao bâ'na dhâbuna Ghustè Allah, kabbhi rè bâ'na tao. Fi wujuhim nadratan na'im. Di dalam, di wajah mereka, nadratan na'im, akan cahaya kenikmatan, bahjatan tana'um wa husnahu, akan, napa nyamana, kebahagiaan nikmat dan baiknya tana'um. Yusqauna min rahiqin makhtumin, yang diberi minuman mereka, nèka, Allahumma ja'alna minhum. Yang diberi minuman mereka min rahiq, dari rahiq, rahiq itu khamrin, khalisatin minad danas, khamr sè soccè dâri kotor, khamr sowarghâ. Makhtumin, yang di-stamp atau di-label, ala ina'iha, di atas bejananya, ya rahiq. La yafukku khatmahu illa hum. Tidak bisa membuka akan labelnya kecuali mereka. Artèna, arè din Zen rè, dhâbuna Ghustè Allah. Arè din Cijub, arè din Cisahe, arè din Kesahe, arè din, la karbâdâ, ta' bisa mokka' kecuali sè berhak. Ta' bisa mokka' samè bânnè ghun mènoman, sè bidadari, bâdâ level aja, Pak. Kata-kata anu, ya. Dua, al-ara'iku, disuruh ranjang itu kan itu apa untuk keterangan? Èngghi, anu, napa nyamana? Surur ka'dinto bâdâ bimakna ranjang tempat tèdungnga panjhennengngan sareng bidadari. Bâdâ ka'dinto amakna singgasana-singgasana. Ya, as-sarir bâdâ sè amakna singgasana. Ki, mungkin singgasana bânnya'. Ta' osa jhâmo, Kak Sakit, ta' osa jhâmo. Sang-pasangan juga meri, Sang-pasangan di rumah? Sareng ini Pak, kor ngala' ini anu, ini, Pak. Oh, apa ta' bisa? La yamassuhu illal mutahharun. Ah, bânnè, napanya? Anon, la yamassuha. Anon bidadari kassa'. Neng è surat Al-Waqi'ah, astaghfirullahaladzim, dâ' remma? Tidak, lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Coba, tèngghu neng è tafsir ka'dissa'. Bidadarina kèzèn ta' bisa èangghuy rèng laèn. Mereka itu suci. Nahnul musabbihat, nyanyi'na. Nahnu al-mutahharat. Kami adalah bidadari-bidadari yang suci. Lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Mereka bidadari itu tidak disentuh siapapun sebelumnya dan sesudahnya tidak disentuh kecuali oleh suaminya. Hukum haram benar. Èngghi, apa bânnya' ma' tèghâr ngampongan è tatangghâ? Palèng sakonè'. Palèng sakonè'. Dhâbuna Ghustè Allah, "La yabghuna anha hiwala." Tanggi. Lha ka'dinto sèpatta orèng sowarghâ, "La yabghuna anha hiwala." Makkè neng nèka tong, duwâ', tello', empa', lèma', sè palèng tèngghi misalkan lèma'. Sè neng nomer duwâ' nèka, bhunten ta' terro ka sè nomer lèma' kè. Nèka sèpatta orèng sowarghâ. "Wa idh naza'na ma fi sudurihim min ghillin," tadâ' nek-onek pon. Ridha kabbhi. Kan sèpat manossa mesti busan. Busan? Hah? Sèpat manossa dâ' remma? Terros, terros. Neng dhunnya, kan? Orèng sè maso' sowarghâ dengan pelayanan bidadari itu, pada akhirnya juga merasa sengsara ketika tidak bertemu dengan Allah. Oh, mungkin ini kan jadwal, ada jadwal. Artinya begini, keindahan Allah itu berarti di atas keindahan segalanya. Èngghi, jelas. Ca'èpon, manabi lastarè acabis ka Ghustè Allah, nèka bidadari nèka adhârâp. Raji-rajin ka'dissa' adhârâp sè ngantosa. Ca'èpon manabi manossa mukmin-mukmin nèka lastarè acabis ka Ghustè Allah, zada fihim bahjatan wa sururan wa nuran wa nadratan. Atamba tèra', atamba ghântheng. Ka'dinto terro èsanappella kabbhi. Raji-rajina, raji ka'dinto, kè. Ca'èpon, neng hadis-hadis, sè nyama bidadari. Nyo'on sapora, nyo'on sapora. Marè èkapolong sareng panjhennengngan. Ka'dinto abâli paraban polè. Baju mekar paku sering ketemu. Mara masih mekar paku. Allah. Kè Habib, coba panjhennengngan tèngghu anona, tafsirra dhâbuna Ghustè Allah, "Uruban atraba." Ki, coba tèngghu dhâggi'. Oke, uruban atraba ka'dinto rajâ anu nèka. La, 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 nèka, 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 nèka. Nèka na rajâ. Sobung mon ghânèka tadâ' rajâ. Ghântheng terros. Nèka, nèka na anu. Èngghi, èngghi. Èngghi. Lebur-leburna polana. Lebur-leburna Kè Habib. Rajâ tapè ghânteng. Ta' bhusen ngabâs. Jhâ' kamma nèka, pon. Alal araiki yanzurun. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqim makhtum khitamuhu miskun. Dhinèng dhi-budhina ya syarab ka'dinto misik. Ai akhiru syurbihi yafuhu minhu raihatul misik. Yang diminum terakhir itu rasanya pos manabi sepor tangki ènoman biyasana jân ngamabâ jân ta' nyaman. Mon minuman sowarghâ jân ngamabâ jân nyaman. Padâna sapora polè, pabâli polè ka Kè Habib. Orèng apolong bân rajhi neng è sowarghâ, sajân abit bânnè lètoy, sajân kowat panjhennengngan. Dhâddhi manabi adâ' bessepan, adâ' bessepan. Padâ seimbang nèka. Wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun. Artinya, fal yarghabu bil mubadarati ila taatillah. Dan di dalam itu maka hendaknya tanafus, berlomba-lomba iki. Pasèra orèng-orèng sè saling bersaing. Al-mutanafisun yang berlomba-lomba. Artinya berlomba-lomba kaangghuy ollè ghânèka kabbhi. Bân beliau ka'dinto èberri' tafsir, "Falyarghabu bil mubadarati ila taatillah." Enten kèng teppa'na khilaf biyasa. Sèrè sè ta' pernah khilaf neng è dhunnya nèka. Biyasa khilaf. La, la, la. Bânnè kakorangan è sowarghâ nèka. Kalèmatta saos sè ano. Tambahan hiburan nèka bâdâ suqul jannah. Suqul jannah ka'dinto è adâ' bâdâ ghâmbhârrâ, ghâmbhârrâ bidadari kabbhi. Mènta sè kamma. Lah nèka. Mènta sè kamma nè. Ghulâ mènta nèka. Kala' ka dâlem. Èkala' ka dâlem. Saka'dinto. Ta' osa. Ta' osa. Ghânèka pon ta' ghennan kassa'. Ta' ghennan, paparèng dâri Ghustè Allah. Wa mizajuhu, dhinèng camporna syarab, ay ma yumzaju bih min tasnim. Ka'dinto dâri Tasnim. Fassara biqaulihi, napa Tasnim ghânèka ainan? Fa nasbuhu bi amdaha. Muqaddar, yang ditakdir. Yashrabu biha al-muqarrabun, yang minum dengan, ponapa nyamana ghânèka? Tasnim, pasèra orèng-orèng sè semma' ka Ghustè Allah, ay minha. Au dhamina, yashrabu ma'na yaltadzu. Ka'dinto ponapa nyamana bâdâ sè adhâbu, Tasnim nèka èpondhut dâri kalimat sanam, ca'èpon tèngghi. Sè koca' mizaju min Tasnim, ènoman sè anyama Tasnim è sowarghâ nèka. Ca'èpon nyombher dâri bâng-abâng è attas. Pas ghâgghâr ka bâbâ. Ka'emma sombherra. Walhasil, ta' ètemmo sombherra. Pas temmo, dâteng. Yashrabu bil muqarrabun, ay minha. Au dhamina yashrabu ma'na yaltadzu. Innal ladzina ajramu ka Abi Jahlin wa ghairi kanu minal ladzina amanu yadhakun. Saongghuna orèng-orèng sè mujrim, durjana, jantan ghi, seperti Abu Jahal dan lainnya, ka'dinto bâdâ alladzina, minalladzina, dari orèng-orèng amanu sè beriman, alladzina, seperti Ammar, Bilal, wa nahwihima, yadhakun, ka'dinto la'-ghellâ'ân mereka, istihza'an bihim. Istihza'an bihim. Manabi tan kaulâ panjhennengngan la'-ghellâ'ân, molaè ghellâ' kèng ghun, kan kèng dâru-terro. Bânnè kèng ngolo-olo, bânnè. Kèng dâri terro tampan. Kèng tèngghu Kè Habib. Mè' temmo beccah sarong ghi dhiyâ. La kowe ngak bidadari margi. Dâri ma? La, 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 la. Ghânèka orèng kafir lambâ' è Mekkah. Nèka abâli ka dhunnya polè. Ghi buru abahas sowarghâ, abahas naraka. Nèka abâli ka dhunnya polè. Yang menyebabkan mereka kufur itu, Abu Jahal, mujrimun, nèka karena co-ngocowan orèng-orèng mukmin sè lemah menurut mereka. Sayyidina Ammar, Sayyidina Bilal kan budak-budak. Huh, ca'na rowa, orèng Islam rowa. Orèng rowa, nyè'-kènyè'. Nah, ghânèka. Ghu'-lagghu' neng è sowarghâ, ghânèka abâli. Sayyidina Ammar, Sayyidina Bilal sè la'-ghellâ' mereka ngabâs dâri naraka, ca'èpon. Wa idza marru, idza marru ghi. Ail mu'minun bihim, dâ' ka alladzina ajramu, yataghamazun. Ay yushirul mujrimun ilal mu'minin, berisyarat siapa orang-orang mujrimun, dâ' ka orang-orang mukmin bil jafni wal hajibi istihza'an. Kalabân kedipan mata dan alis karena, napa nyamana? Karena mengejek, ghi sapora. Anu, kèdhebbhân kan, mon Sayyidina, bânnè main mata. Sayyidina Bilal maso' antara Ka'bah. Sayyidina Ammar atawaf Ka'bah. Sakanca'an karo, sini gila. Neng è dhunnya. Itu yang membuat, menambah penyakit hati mereka itu semakin kuat penyakitnya. Sampai kekufurannya itu tidak bisa diobati sama sekali. Bânnè kèng karena kafir malolo, tapè mengejeknya mereka dâ' ka orèng-orèng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallah, orèng Ghustè Allah nèka kadhâng bâdâ orèng tanè. Orèng tanè, abhâjâng, ta' bu-ambu, adhikkèr, ta' bu-ambu, Qur'an, ta' bu-ambu. Sènga' tè-ngatè kassa'. Rèkan du'afaul mu'minin. Can abâ' sè du'afa. Can mata ghun. Tapè è ajunanna Ghustè Allah bisa orèng kowat ghânèka. Bisa orèng kowat. Ta' èngghi. Wa idzanqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin otabâ fakihin. Nalèkana abâli mereka, berbalik, raja'u abâli dâ' ka keluarga mereka, inqalabu fakihin, maka berbalik mereka fakihin hale, wa fi qiraatin fakihin mu'jabin bidzikrihim al-mu'minin. Hale bu'-kasambu' mereka dengan menyebutnya mereka dâ' ka orang mukmin. Di depan orang-orang mukmin ngejek, tapè teng la abâli ka bengkona. Nèka parcajâ, Bu. Parcajâ ongghu mon ka Bilal ko'. Mon atawaf, khoso', parcajâ ongghu mon ka Ammar, anu. Jadi mereka itu sebenarnya, itu kagum, tapi di depan teman-temannya mereka tidak mau mengakui kekaguman dirinya kepada orang mukmin. Anapa polana? Takabburan. Karena sombong. Apa jâ' ghunana? Apa? Ongghun mon nang kadhibi' kèr-mèkkèr, ongghuna bhâghus ongghu, ro. Bhâghus ongghu, ro. Kenapa kok bisa berubah? Karena napa? Kalah kepada dirinya sendiri. Angko nga' ghânèka la. Wa idza ra'auhum qalu inna haula'i ladhallun. Nalèkana melihat kuffar, dâ' ka orèng-orèng mukmin, ra'aul mu'minin, al-mujrimun, aku kuffar tanggi. Qalu, maka ngoca' orèng-orèng kafir ghellâ', "Inna haula'i ladhallun." Saongghuna mereka orèng-orèng mukmin, yaktèna arèya orèng-orèng sè sessat. Padâ bân orèng ghilâ. Ngoca' ka orèng bârâs, hah? Ghilâ. Orèng ghilâ kan bâdâ kabbhi. Kadhâng lèbât tanggi. Orèng sè ras-bârâs, ghilâ. Èca'an. Ghi kènè' orèng kafir. Kadhâng abâ' aberri' ka orèng ghilâ. Can abâ' ghilâ. Berri' pèssè 10.000. Tandhâ sè ghilâ. Can abâ' ghilâ. Enjâ'. Ngoca' abâ', "Ghilâ ongghu rè tandhâ ka pèssè. Arè sè ghilâ sè dimma rè?" Arè mon ka tasawuf ngarè pas. Arè sè ghilâ sè dimma rè? Sè dhujân apa sè tandhâ rè ya? Allah, li imanihim bi Muhammad. Karena imanna mereka mukminin dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, "Wa ma ursilu alaihim hafidin." Dan tidak dikirim mereka il kuffar alaihim atas mukminin, hafidin hale ajâgâ lahum bagi mukminin, au li a'malihim, atau amal-amal mukminin, hatta yurudduhum ila masalihihim, sehingga mengembalikan mereka kepada mukminin akan maslahat-maslahat mereka. "Fal yaumal ladzina amanu minal kuffari yadhakun," maka di hari kiamat, alladzina amanu minal kuffari yadhakun. Orang-orang beriman dâ' ka orèng-orèng kafir, yadhakun, aghellâ' kabbhi, alladzina amanu, alal araik, di atas, napa nyamana ghellâ' araik? Al-asirrah atau basurur, di atas singgasana-singgasana atau ranjang-ranjang fil jannah, yanzurun, melihat mereka, min manazilihim ilal kuffar, dari tempat-tempat mereka mukminin dâ' ka orèng-orèng kafir, wa hum yu'adzabun. Hale adapun kuffar, yaitu disiksa mereka. Fayadhakuna minhum, maka tertawa mukminun minhum, dari orang-orang kufar. Kama dhahikal kuffaru minhum fid dunya. Seperti yang tertawa orang-orang kafir dâ' ka orang-orang mukmin è bâkto bâdâ è dhunnya. Hal thuwwibal kuffaru ma kanu yaf'alun. Ka'dinto keadilan Tuhan. Apakah dibalas juzia siapa orang-orang kafir dâ' ka parkara sè bâdâ kuffar ka'dinto berbuat mereka? Na'am, èngghi. Ka'dinto istifham sè ala ma'nal asli, bâdâ sè adhâbu hal thuwwiba ka'dinto, ghi ka'dinto hal thuwwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun. Na'am, èngghi lakar. Bahwa orèng-orèng kafir kènè ta' èbâles bân Ghustè Allah kecuali sesuai bân kalakowanna dhibi'. Allahu a'lam. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kol berapa, Kè? Empon tong bhâi mangkèn. Oke. Ento? Ah, nèka dinah la ter-meter dhibi' ghu-lagghu ghânèka. Masiro, masiro. Manabi bâdâ hadis parjhâlânan 500 taon, sèra sè anu jârâ. Jâ' ghânèka bhâi ikhtilaf ulama. Parjhâlânan 500 taon bil khuyul, kalabân kuda. Jâ' ghânèka tembus pandang, Kè. Mènè anu ka'issa'. Tembus pandang. Mangkèn bidadari, bidadari nèka sebagian riwayat kaulâ andi' kitab Al-Hur. Al-Hur, tentang bidadari kabbhi. Panjhennengngan ka'dinto ta' pernah anu, ta' pernah ngaton ka panjhennengngan. Tako', eh. Lè'. Èngghi. Lakèna dhibi', mon ta' andi' lakè, nyarèyaghi orèng mukmin. Sesuai pangkatta. Manabi ustadz, nyarè ghi ustadz. Manabi ma' nyaè ta' sapara lakè, nyarè ghi kèyaè. Èngghi. Bhunten la karè palakè'an bân Ghustè Allah. Kan bâdâ dua, Kè, bâdâ hurun. Bâdâ Enten, nisa'u ahli dunya. Mukminat ahli dunya. Enten dua ghânèka. Rajin panjhennengngan lebbi raddhin, Kè, ghu-lagghu tèmbhâng bidadari.